I ćao šljovi, danas ćemo igrati Spell Sword. Kao što vidite ja igrao već. Mislim nisam još pokazao, čekajte. Pustimo ovo pesme. Yeah. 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 Pa ajde započnemo od početka. Čekaj, cancel, nisam rekao. Start. Šta bi prepostavili? What the fuck? The fuck? Okej. Okej. Nie znam šta se desilo. Puf, mora ga ubijemo. Fuck you, bitch. Mission completed. First try, bitch. A u početku imate dva srca. Dva srca, ta. Fuck you, bitch. Oh man, oh man, oh man. Oh man, oh man. Oh man, how is he doing that? Oh, he's indestructible. He's a motherfucking bitch. Jump, bitch. Mission completed. Fuck you, bitch. Get wrecked. U ovoj igrici poenta da pređete Wave. Da. Čekaj dođu ovo, da ne skupljam bez veze u kaj. Okay. Wave 2. Drop the bass. Wave 3. Čekao sam glup. Igricu igram 2 dana. Mislim ne igram uopšte. Samo stoji tu. Oni ne stižu, ako samo ti dođeš. Fuck you, bitch. Uzmete me, raskupite. Okej, ne znam šta je bilo. Ne znam šta me ubio. Čim sam počeo snimat. Ovo me nešto ubija. A ubio me ovaj majmun. Ubio me opet. Samo treba da se spustimo igrač fail. Opa, 2 in the row. 3 in the row. Fuck you, bitch. 5. Mission completed. Get wrecked, son. 10 times. Sad. 3, 4, sad. Get ready, low, get low. When the whistle go. Survive 3 waves. I can survive 10 waves if you want, bitch. Fuck you, don't touch. Can't touch this. Can't touch this. Mission completed. Fuck you, bitch. Okej, ajde sad nešto da upgradeujemo. Izvidite, muzika me da ritem. Da mi se život u ritemu muzike za ples. Kao možete sve kupiti. To bio sam ovo skill 1. Fire car. I quit this. I quit it. Already I quit it, I'm stupid. 2 hurts. Šta imamo ovdje, šta imamo ovdje, vidite. Ne mogu ništa da budete. The smell of jelly has returned.
Smash returned. Let's kill that bastard beastards. Fuck you, bitch! Get wrecked. I just missed. Fuck you, Jelly. You shouldn't not pass my fuck. Bullshit. Fuck you! Get wrecked, son. You killed yourself, bitch. Ew, you talk with your mother. Reward. Și ce m-a oprit. Ajde, imamo više para. I kao što znate, imam 23 godina. Piše tu. Imam 14, 13, 12. 13 godina. I cepam o igreci, korda ne znam da igram. O fuck, moram ih ubijem svi. Like, fuck you, bitch. You don't mess with me. I don't fuck with you. Gledaj sad, 3, 4, kaboom. No, nije idemo njega. Mushrooms, sad će da te slow down. Will you? Fuck you, let me take this. That will kill lol. 32, bitch. Get low when the whistle go. Pam pam pararan tam taran. Izvinite pa zbog vaše grafike, ako vam baguje, meni ne baguje, meni ekstra radi. Meni cepa, meni ne briga, mene ne briga. Uf. Get wrecked, son. Mission completed. Damn, bitch, bam, slap, bitch. Slap that booty. Nešto sam raspoložen, zato što će nešto se desiti. Moram ti geta. Bitch, get away from me. Shit. Mission completed. A imao sam 7. I don't give a shit. Shit. Godi još jednu rundu, to će biti to. Na kompjuteru sam dobio druga, jedno ekstra igricu, Underground 2. Baš ekstra, meni kompjuter sranje. Minecraft mi baguje. Ajde, niko ne voli. Fuck you, bitch, this is my world. You should not pass. Oh, what the fuck? Can't touch this. 20 dinara, druže. Oni sami će crknu. Kill this better. Fuck you, bitch. Get wrecked, son. Let's try with the poison and let's try. Motherfucker. He shoot me. He shoot and kill me. You're poison, bitch. Clear, bitch. Ajde što nam pošto kak. Original mix. Giant wasp. For real, but I'm alright. Ajde. Fuck you, bitch. Ovo je previše teško. I'm not kidding, this is too hard. Previše teško. Ne mogu da izdržim. Nemoguće preći. Win, bitch. Get away. Oh shit, I almost died. Get wrecked soon. Hey, to će
biti to za ovu epizodu. Stvarno, ništa više. Ćao! Bum!